ke tovar abang ke poka kachiri na tusi tanglo. Kali na kala, aphrang to bola so. Aphrang theklongle, achichit, achichit, achichit. 10 lakh, 15 lakh, 20 lakh, 50 lakh atangka akam si klemchot. Non ke Karbi Anglong angkang ta BJP a-government kevang, Sarbananda Sonowal Chief Minister keman pen, kevang pen, non ke central government 2014 pen, central government along BJP, Narendra Modi asorkar, Prime Minister mandet pen, tangka poisa nangkele, lahai tovar kedam kevang atovar development scheme ahi ta klempon pame nangpo, pine nangpo pusi alanglitum BJP asorkar aphan, Prime Minister Narendra Modi aphan tangni pen kam keklem pangchenglo, non ke ali theklong nangpo. Lahelo, ahokpet kam ke BJP asorkar, Pradhan Mantri Narendra Modi mandet pen, dak Assam along ta 2016 son pen Chief Minister Sarbananda Sonowal mandet pen. Lapen